hapon everyone. We're going to Mercado. Nag-guard kayo, may pagmata. Sira. Hindi ka na din yung ulan. Update kasi wala. Bit-bit. May hapon everybody. Labay rami dari. Balik ko og street food. Kami sa Sinangan Plaza. Na binit-bit. Baga kay kog face, sorry. Wala kay tawo kay ni ulan gikan. Yun lang. We're going home na. Muna magpalit. Good evening. So, I'm going to do mukbang. Mukbang mi og mangga. So, manaman mi og kuan dinner. Mangga, asin, and suka. Wow, medyo halang. Come on. Hindi na kayo siya tanto kasi. Gikan dahil niniluway ang mangga. Yeah. It's lamia. Maslom kayo syempre na yung suka. The best to eh. Pero siguro on lang din na magkaon kayo na. May good siya. Kaya na imayin akong Terminal 1. Anak na gina siya. Pagard kayo. Banat kong kaon. Niya ugma mag-road run me. Okay, yun lang. Bye.